Di pulang mili longki milik arong amikar, rising milik ahemasor Jacinta Ingling pi arta thongke brapho, gallbladder mate amod along 21.2 mm arlong kidokok ajok, ningkan sirkep suse kisu kachilang pen, non antami midepsi kisu tiroksi dola. Di Medical College and Hospital along si kachilang boma porahod, Dr. Ratum Kipu operasyon ng G bonta men operasyon G aphan tangka kawiajo rising milik achora phan mati kiso derabang pi Jacinta Ingling pi aphan hemsi chewanang koklo laso ajok rising milik asopo abang apaya phan kiso kachilang G aphan pura Nagaland mati Dimapura long an sai chongda dunlo puthot asapsu tangka longsi hem apaya phan tangka nangka chithon kiwang ho Dimapur Railway Station Platform number 1 along Bangkit Thom Inut ke Naga Amunit Banghini Aphan ke Pang Thek The Amunit Atum Nokjer Milik along Pen Tangka Thidunsi Arenga Hu ke Pasudun Pusi Arenga Hu ke Sovega Bangpu Rising Milik Asupo Nokjer Milik Nang Chithandun Lapen Rising Milik Apai Atumpen KAC along CEM Dr. Tuliram Rong Hangpan Kirap Kachuhangpon Tangte Rising Milik Apaya Hinpen CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan Kachuning Rialam Tele Arjupon Iksina News Report Public TV Karbi Angla Curolo tini nangletum media bitung tum laan akahelo setame nangletum kewang kipeduk lo alam theke ahok lo nanili hemasor kisu laso puthak se lanili supo bangke Dimapur Chongdadun lo kame alang Dimapur Chongdadun pen alang li asapso poisa chelong se dagape phan duai hai hu kinam ye phan nang che thon phan se alang li banglo angke laso hut Dimapur railway station along si alang li phan halan nagatum areng hu pasodun lo poisa nang thidun lo pusi nili phana ju mat birta nang kilo amase nili dak Dipu railway station an bang hong dun kok lo la sia lang li phan la nili support phana bangke jai trok akicheng ar deb lo apen tak insek lo la pen hala puisa doan ta me alang phan thipon et lo bang e thom pusi nili suppona je tha ama se alang bang chuhai dunun edel lo seta me hala dak railway station long ke do an amunit atum seta mane lang dun prong pusi nili suppo bang nang je than lo lapen hala sohut railway police atum ta hala dak la sohut thek don nong le pusi nang che than lo se aphi bang latum thi thai aphi bang ke police an che than lo nge ridam lo avedet lo bang kat et lo nge la son lo la se ate ke su nilitum hala kiat ni stone la po mane kiat ni lo kali la stone hede la so arlong bang ke nilitum la hello nilitum ultrasound kurida malu lo lapen medical college salong nilitum esi ke chelang alu ke lai hui lo lapen ke catholic hospital along nilitum kidam thupot lai lo lasi operation nanggi alam arni adaranta nilitum chithik lo hukur barani pusi ada catholic hospital pen nang pudun lo lasi nitum ultrasound kaduk we alu lai hui lo nasi nilitum lai hui apot si tangka we hiduk ajo ni Chongdat nang kok lo setame lai ka Chongdat an tame nona bangke akap theri du kok lo lasi non na bangke nilitum ajata claim tek theder lo non nilitum Chongdat chutulu punon setame akhelu ong muchadi pu ini nilitum matha pensi dam lo seta nilisupo bang lason na pisung sip kulo lasi nona bangke nilitum ta nang litum panang chuhang nang kok lo nang lo mahala dak kisung ke cetong dun bang ni lo kesong lo ni pas ke dukan dam lo ini bong tupang rong tanang nagwa menit bang ane bihari menit bang ini ke nili sikhor to nam jut puisa bang mane kusara den ma haro phone si ulayan lah ke dakan ni phanai target dun
ke pun nilihan asar pen pun king bom adut lo bon latung bang thom ke pas inut bang nili jarong nang chilo ke nili bang da chichilon thule he ke bang thom aku bang thu holong ke nang ne phor mat apuisang ton ponlon piri en parela ni keceng yai trok nang karde ke ha so idon tek sedal ani dikan naga railway station lo platform number 1 railway station lo oh nangi kini mala nagam ni retong kini panu inut han bang chini meka ala bahni bang ke parok bon bahni bang ke naga la pialo oh la naga bang tong la bang lo nangi parang keceng oh la parok tembang ni liri nai order tembang ke hala da amu ni retong jok kana rab dun bang oh nang lang dunding dah pulis tong den pulis ave ada ke hala da amu ni retong jok kana rab dun bang oh nang lang dunding dah pulis tong den pulis ave ada oh ada la sedun dah nangi kono lo kam tong da den di Dimapur kam sandam dah ada arong men bang ni lital ancini dam ada ada kan ani kan sam poisa long dat pen ni lital ang filial he ni paisu ubuma ke Sunday ke Mother's Day mate ke lai pen lo lang ke ana por ma lo na nili 8 बजे mulom lo pon Kupia pot kasi nangi kana keceng lo nang la company do yang pu mane direct nili dong nang dong lo direct se jarong nili panang chipe ke nili jarong chichi dong lo ke ni keceng ya na arde ke nili ta arde ben eja arde ben lo par ke bahini bang ho ma la nili ring othil he ke la nut bang ke pulsa hai ajab la ni jarong long pen endet pen ajab thaplon pare jai pho ako nang theng chu nili phang ke nili pen nili choi nang sek la ke inuda dag difu si skolden buang hala si nili pan dam sanai pc there's such a chance to me kumara muni la men ini na amen bang chini ke nili talan cho gi den ma di ko to la ko ke na mo kan jarong dan aleng jarong ka sebe arling antara aleng jarong si sebe la sinili himpen kapachini kangtung bangkelalo kadu kabe akorte injir ponon kacong dadam akahelu ke dam ke innovate ta bangke dam de desya kemi athe innovate polotang de bangta kelang rop ilitum phandoji lasila sona kisung hodet bangke ilitum ining dubeme lasika do vita kacheri mek sikime kado ve korte atuma phanta nili tuning riponlo ba nili kachini ponlo Langhin jaipong teron havar mai kiseng pon pen arpu kachipek pona jai me kedeng pon. Karbi karba katumalong kur phodo lasi lasuang bong along terona soratum terona korang bong sitami phusar phisar lapen donrap korte muti kachichini ji akinang sot pusi ahavar tena longta teron havar mai kiseng padopon. Sonsi nihang karbi anglong lapen nijang karbi anglong doana long sita teron havar mai kiseng pon kenang sotpu Dhaneswar teron lapen ari sang huatum pen cherap chetosi teron havar amai sengnang jipu matha pangchengsi penang an lapen penang ana havar adim teron havar amai kiseng padoponsi non putho jaipong havar along sitami teron havar amai seng ponsi jaipong havar along mai phu kensing teron lapen kong chunbang bidasing teron atumaphan arpu pekponlong lasi non ke bangji nihang karbi anglong lape nijang karbi anglong along doana dem along teron havar amai seng tanglo pulote teron havar amai thetana mai padupon ji pusi biota nang pachini don news report public tv karbi anglo totangte aprangsi nanglitum media korti atom phan pinidak nilitum langhin
teron chingrum hawar mai keseng long birta nang kerep don thepot nang litum phan akero nang piparik lo pini ladak nilitum teron chingrum tiripi maya hin pendak lang hin teron chingrum hawar mai aparman dak jaipong lems conference hall long nilitum me padolo lapen dak langhin teron chingrum hawar mai aparman pini seng pontang lo lapen ke seng long alang litum rat kaceparaya teng si me phu kongchun bang lapen klembang phu atom alang litum arpu cepek lo lapen nili dak nang litum pini media thengno dak pini langhin teron chingrum hawar mai meipu akimi nang litum athengno nili pachini kangtung lake kensing teron lapen kongchun bangke birasing teron lalu lapen nilitum aprangsi teron chingrum tiripi maipen kachoro kangtung nilitum long teron chingrum tiripi mai bidisar mate advisor akehai MLA Rupsing Teron alangli phan nilitum puthot chorugang tong alangli nangpin khata tengsi je inkoida throk teron hawar mai seng nangji alangli nilitum phan nangpin khata tengsi pini sitamela dak puthot nanglitum sitame todapen birtanang redun nonglo lasi alangli MLA Sar Rupsing Teron nangke Japon mate nangpin khata tengsi pini dak langhin aparman langhin teron chingrum hawar mai ta senglo lapen min athepi gelalo je nilitum teron nokhum throk sitame eklaivet ke dopen kisung apordhu kosonsi kisung pen se pajok thekpo lapen kurjonang bong kosonsi nilitum manpeng chipi thekpo lapen hikhamu sitame bidamu sitame bang khepiateng kosonsi nilitum kacerap thekpen akang to yang deng pali tun thekpom lahai kemang pen sinilitum tiripi mai sitame teron chingrup nang senglo pini nilitum hawaring kayo ira throk angbong pen hawar kep seng tanglo lasi non hawar great throk dolang ke sengi lasi non chisik pon bomlo lapen non ke wangji tarik great throk siarni sitame suru pothar long nilitum puthotu dak seng pon po teron chingrom hawar mai keseng tang hawar son pasini keseng tang ke ilitum nijang karbeng long mate west karbeng long hupupen bangke bithung ta seng tang lo lapen kuplita seng tang lo lapen chingthong ta seng tang lo angke lapen pu ilitum pipopoho nihang karbeng long pu bangke ilitum folunita seng tang lo lapen dak pini dak langhin ta seng tang lo bolong komaji ta lo lapen borjan talo singhason talo lalu angke lapen dak ilitum mohamaya sitame seng tang lo lapen la keseng tang ti sitame la so cheklong bong sin ilitum seng lampo la seng det api puten ilitum angko puthot radame pi paduji radame pi long hola dak sin ilitum kurjonang bong kaching thura mo sitame lapen kisung ke boydu sitame koson pen cherap chetu pen koson dong kisung chepa jok thima labang so therapy NC nilitum teron chingrum sitame central kelang la central committee sitame senglo angke sara la ratmai pi padui ko antarik sinang litum potpon ratmai pi labang ke nilitum holadak TRPMI pencenglok holadak nilitum BDSR tumben chingwai chingsaya phisi nilitum apor hotpon po sitame non bangka apor hotpon pelang mentune sitame nilitum prabjen pen ratmai pi padui phanilitum chisik chedang bomlo